Kamwenge district ibi nabikora n'kinakikora bwa ruhanga n'ihanga ryanjye emikoreji ukorerwa hambuga nkuru zatanu kanso ya Kamwenge kandi umusheke rwa mukuru w'ihanga no watongwize hureji Karayani twine service emwene je twakora today we felt that the environment in Kamwenge is changing drastically so lichitaga intervention quick intervention imiteji negita handije mitero kwinga no mutwaro gumwe eriyo nebyarwa hansi yenteka teke manyurwe nka signature project kandi abantu bagirangwe kintu kije kutungura umutino gw'eby'obuhangwa umucangeki konkeche nikibaleta public private partnership tokagira ngo buri kimwe cyona kirakorwa government Lions Club nigo murimo gwayo ko kugira ngo nanka reading ebico kureberaho nabandi batubegera ampa agire kibaye yiga mukamwe na tubiri kugira ngo byo buhangwa twabikuma ese terabonere cyanga cyo kirabonera ngo cyaciru ya Jesere Part of Africa gifted by nature umuhureje bongire bayonje tawneji obwo barukuyora kasasuro kandi babirebegisirwa habeje bishomero ya St Thomas College yabyarwa abantu aberukwera ni binji muno kureta ejura kureta ekibunda ubwire kumushana noreba kamwe ngo kweri kuterwa umushana munonga then nano obuyonjo ito twakoreho kitwakora nk'abalayani kandi etawuni yabonera okuyaho ekitwabasa nicyo twakora konka yaba demonstration nicyo kikuru munonga aha bwo kwenda kugaruza etawuni yitu aha kubishomero ryo mu tawuni kakero mutemwe n'ecweka kurga aha mutima gw'etawuni twasharamu tubajoyininge kandi kirungi ningira ahi washira exercise abana bitu barokora kandi ntwena ngicegesa abana bato ngicegesa abana bakuru mutawuneji inde byo buhangwa bakaba bayonjo abantu bagirangwe hureji obwo hatinije kugumizamu gasha kwansa na twine